Aoisghrúpa agus fáilte rómhaiste. Aniu tá muid go le ólam mharan dar bhain Beidh Aonach Amárach. So nar an seo, tá pláiste a geirí cholaigh an Aonach. Ach, ní ligean a bhathair don pláiste hAon. Tá 3 verses an an seo agus an curfa. Ach aniu tá muid go le ólam 10 verse agus an curfa. Change mar seo. Beidh Aonach Amárach an dain chláir, Beidh Aonach Amárach an dain chláir, Beidh Aonach Amárach an dain chláir, Scin waid am ní bheith mé an. Leis an curfa. A bhhairinn le go tú honí ní mé, a bhhairinn le go tú honí ní mé, a bhhairinn le go tú honí ní mé, a bhhairníon na chéalaigh. Níall tú deich na hindeag fós, níall tú deich na hindeag fós, níall tú deich na hindeag fós, nar a bheits tú 30 be tú mór. A bhhairinn le go tú honí ní mé, a bhhairinn le go tú honí ní mé, a bhhairinn le go tú honí ní mé, a bhhairníon na chéalaigh. Mai sibh a chairde, bhí sin inta mai. Bígí cleach na sáile. Slán!